atong ramani dugo mahita to Tuhan debata lau mamulahon patiknay. Ale Tuhan debata saya pagbugoy kami mamulahon na mabar to patikni. Amin. Mari di mahita siang bukid di nomor 432 ayat 1 di ayat 2. Bilang aja di mana itu.
kedua, membuka maisian ayat sada saat prodi ayat 4. Ede di hari Sabat. Mamaritahon asini roham manubut nai, dohot kasih tomami burgin nai. Ido sahatna, mertua doakan atau mamihon hatari debata, jalan nau peoksa. Amin. Mari demahita siang buka di nomor 220 sada, ayat sada saat prodi ayat 2. WD nomor 220 sada ayat sada saat prodi ayat 2.
Minggu Tasadarion 10 Juni 2024 Ima Minggu Patoluhon Dum Trinitatis. Topik Minggu Mangolu di bagasan Haposiaun Dada di bagasan Namarbida. Bahasa Indonesia, hidup karena percaya, bukan karena melihat. Nama doang titik nama raga, nama jolo, tolong nama Minggu tanggal sia Juni 2024, pukul siawi pukul sudah 110 hal, pukul 10 sadawi pukul sudah puluhan sia hal. Nama doang tolong di sekolah Minggu tanggal sia Juni 2024, pukul 7.30 pukul sudah 110 sia hal. Nama doang jadwal permingguan. Di Minggu tanggal 20 Juni 2024 di Minggu di pukul siawi ima nama sepuluh sada 2 di pukul 1 sadawi nama 10 4 25 nama paton jadwal tor kategorial KKBP Pamengkusan di hari Minggu tanggal 27 Juni 2024 di pukul siawi ima Ormanen do ina hadisara di pukul 1 sadawi ima Maranatha do Gloria. Nama lima serembang saesok Pamengkusan mamuka Minggu Tasadarion Hasoma di tengah-tengah di resota serembang saesok Parhalado KKBP Pamengkusan. Nama alopon mutasi Gloria KKBP Pamengkusan. Kabar surat keputusan pimpinan Nibriata KKBP Tu Guru Henry Lumban Tobing SPD mutasi Manasida Tuhuria KKBP Wiono Resort Kedaton Distrik Tol 2 Lampung. Jawab kabar surat keputusan ini pimpinan KKBP Patu Kota Mangulaun Martading Hata di hari Minggu 20 Juni 2024 Jalan Patu Kota Songon Patu Marpelian Tujol dalam Talau Kamlatebon Pakboga Suni Nasida. Nama Pituhan kunjungan gereja di Minggu Tasadarion 10 Juni 2024 berhadap temuan amaman dan Nibriata KKBP Pamengkusan lewat temuan gabungan Gloria Ima Dinalawa Mahebati Gloria KKBP Pamaru Resort Palmaru Salutun Jalan Namangulu Bakutuani Ima Inang Bibir Sandra Haryanja alani katanya rumah saya lihat mati pasipas nasida lau borbat jalan pasipas nasida buke lau mula napa waluan tamu Gloria di Minggu Tasadarion 10 Juni 2024 rodo tamu Nibriata Ima Akayana Kota Remaja Naposo Sian KKBP Bekesida Resort Medan Sunggal Ima dinalau Patu Begion Kur Minasida di Minggu pagi dot di siang Jalan Nasida do Makubasi Minggu Tasadarion. Nama siahon nama ulang tahun kelahiran dot pernikahan. Selamat ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan ma Tusuderu Asli Muria KKBP Pamengkusan. Ima nama ulang tahun kelahiran dot pernikahan mulai siang hari Senin 10 Juni saat Minggu 10 Juni 2024 Jalaka dona saat Nibriata Ima Hatani Dibata Nasian Kesaumen 10 ayat sada Saramoti Ma'au Ale Dibata Aimana Posan Tuhodo Au Titing Parhepengon Napar Jolo Kalian Persembahan Minggu Umusude 3.440.000 Tuhuria 45% 1.110.550 Pembangunan Huria 1.504.400 Tupusak 55% 1.805.850 Pilihan tahun keluarga Napar Jolo Sian keluarga Simangusto almarhum Lundu 5 Lunas 2024 umur 240.000 Napar Duawan Sian Maksi Tuarang Sitorus Inang Bulu Siwatang Sian Lundu 5 Lunas 2024 umur 200.000
Na palimbago mandala siturus inang dulu manulung sial lumbu opat lunas 2022 saat 2024 lumbu 420.000. Na palimbago sopar manulung inang dulu sababarat di lumbu opat lunas 2024 lumbu CD 240.000. Hamlateo sian keluarga na parjolo sian MN lumbu opat pasahaton hamlateo nirohani nasida disialat dengan bahasa nituarta naun jinalo nasida marhite-hite di pas nasida sudina jalada akana pinaksitani yana poni nasida marhite sikola na di halomohon rohani nasida alani setuartama nama dongani jala nama semasa nasida musuhnya 500.000 rupiah. Nah padohon sian ama HKBP Paidoan musuh di 1 juta rupiah. Nah patuluhon sian MN sian amplop umur 50.000 rupiah. Nah papaton sian sopor manulu inang dosa babalat lumbu opat pasahaton hamulate unirohani nasida di siala ding dan bahasa di Tuharta. Nah ujinalo nasida marhite di pasipas nasida alani Tuhan sama nama masuk nasida mesti di 100.000 rupiah. Sumbangan itu pembangunan bangun gereja nama dulu sian ML sian lumbu 2 400.000 rupiah. Nama 2 hon sian sokar manulung inang dulu sababalat lumbu 4 umur di 150.000. Soalnya mati tinggal masa di Urianta mulai hati mari Tuharta mulai hati malam di kita salurna tapas ada warohanta martangi yang mahita. Mau lihat ale Tuhan ala niding dan nibasam sahatu tikiol ale Tuhan marhima semhami boy kami ale Tuhan rabdot ruas nihuriami roh kami tugas jom nabadi marwas ni roha mako malatini sudi ding dan nibasamina kami nadi dahulu tu kami gan masa sada Tuhan disot doa kami ale Tuhan mawasami dinalaho mangidehon ede puji-pujian dinalaho mabigi hatam na benide asi mahal ale Tuhan kasu kami ale Tuhan ruas ni buriam na mudison dohot ruas ni buriam na sopoy rap dohot kami ale Tuhan didia benasida maringan ale Tuhan kami maulia tema ale Tuhan dinang manggotil kami sian balian kami Tuhan sudinai alani asmi rohamali Tuhan so dia bina di bote kami ali Tuhan dinggado kami nami jala las rohamali ali Tuhan nang ali Tuhan dipikion rabdohot kami ali Tuhan marhumu dohot kuriam nasian kuria Bethesda Medan Sunda ima ali Tuhan ya anak kami kuriam bermaca dan na patubegion ede puji-pujian pasangan perempuan tadi alani ale Tuhan moliake pas donasi ale Tuhan sah tu bagas jomon jaga ale Tuhan dina lamun nasida tu bagas nasida tu inganan nada sida ale Tuhan tokong mau nama moti nasida di pada sahat tu ingan nasida di bagasan hari pason nama ale Tuhan ruas ni Miriam ima kor manen dot muan gloria na hatu taru Tuhan madakoton dongan nami sa porseaon na lapatu begehon ide puji-pujian nasida asih malam Tuhan ipasipas manasida lalu dot mula ale Tuhan nami nama katiting dihuri kami sudina ale Tuhan iboto-boto ale Tuhan alani homa nama movi nama lenggo di kami taruh movi mana Tuhan patahaladong asaboy Tuhan makurasi bagi kami di bagasan uduk dos nama Tuhan yang aku nami nau menghadapi ujian perguruan tinggi morowe ale Tuhan lulus nasida sudi ya ale Tuhan alami asmi rohani melihat nasida ali Tuhan boy menghadapi perkuliahan nasida dohot dengan tu alami alaya Tuhan
matang masih ada asa boy ada Tuhan. Tutik kini noro, boy bangun di pulau naga Tuhan. Boy ramah saw kami di bagasan jodoh naga itu. Ale Tuhan sa pinay na mo bikin na Tuhan makam na bali isian na mo somi. Pasahalay pagbuboy jalay nabi sumumpukan na mo somi. Lawaratang balitam na uli. Asa saw magdalasan mo kanami. Jalaboy ale Tuhan. Pabibungan itu akan nabumayan namin. Alam na Tuhan, nigidjang may salot na. Sesa mga sanami, somon panisanami, dido sa ninuman ng berdosa kami. At ang alay Tuhan tanin, mamayan namin, di ibaga sa mukha ni anak ng Tuhan, Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Mari dengan kita siap berdoa nomor 790 ayat 26 buat papung kalian.
setan. Salah sahur dewata di kami dana dua. Dan dua dope dua dope mana dua maju ada membantu sosok-sosok di pemerintah dua anak cukup. Jadi kami memula Soal Pendeta Nasional Makobasi di HKBP Bethesda Resort Medan Sunggal Jalan Rap Marminggu Dohot Naposo Bulung HKBP Resort Medan Sunggal di Huriata di Tikion Mauliatema di Pasar Rohanami Tuhita Jilas Nirohamuna Mancakok kami Hamipe Dohot Marlas Niroha Alani songonima sautik partinadaan singkat di hita hata ni debata nagabe turpuk jamita di hari Minggu sadarion imana tarsurat di 2 Korin 5 ayat onom rodi ayat 10 hujahama di hita asa napos dorohanami toktong atik pe huboto kami dau kami sian Tuhani saliling maringanan di bagasan dagingon kami ai di bagasan haporseau do kami dada dope di bagasan namarnida alai lampos dorohanami jala lasado bukas siat dagingon lahu maringanan di Tuhani alani i huhut hurikoti hami naing halomoan ni rohana hami manang nang usahat tu sabulo manang di pardalanat dope ai ikon gabe patarbedo hita saluhutna sogot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalobe hobartu naniulana tagan di pardagingon manang nadenggan manang narwa di sido sahatna hurian itu hatta di partikian na parpudion tunggodangdo di patupacolma patupahon aka kepalsuan laho ima asa dapat diibana pangomoan asa dapat diibana aka pacarian sian dalan nasoture marhite aka kepalsuan nabi nahenna jupak kita dodamang dodainang ubat palsu wahama molo tak konsumsi ubat na palsu totu dang makorhon tunadinggan tahirim naing hita malum hapelam gabe tabbado sahid songoni barita na baruon binereng rupani di televisi adong dokter palsu melamar ibana dibain ibana ijazah palsu melamar ibana tu sada rumah sakit dungi di jalo mangula ibana disi mangubati ibana disi alai saya lam leleng di parrohahon par rumah sakiti hirana janggal hirana so dokter di pareso ma tohoma dang dokter ibana sasitong na ujungna ditakup di penjarahon ima nalaho buah nalaho mabahen na membuat parutungan tu dirina sadiri so dipikiri surena ni ulanai mabahen akan sodenggan tu halak tu torop halak hanya mencari keuntungan sendiri dan tidak memikirkan akibatnya dampaknya kepada orang lain kepada orang banyak mabahen hasesega tu torop halak alani tamang do dainang di bagasan terpukon masa do ima di Huria Korin ro aka guru-guru palsu na mangalehon aka ajaran na sotikos na sohobar tuhata ni debata kariada nasida madok
ima apostel Paulus dan tutui bana sebagai apostel meragukan kerasulan dari Rasul Paulus dan tohoi aposteli si Paulusi pangalele ni halak Kristen dui unang tangihok kamui alai dia mah dinasahat barita itu apostel Paulus dan gabe madele ibana alai gari ada di baini banar pani suratna mardongan ilu-ilu di baritanun ibana sudena ni ulana ahana ni adopanna di namar barita nauli dilele ahana ni adopanna di namar barita nauli tarhurung ibana dia ditangkap dipenjarakan menghadapi ragam niaka parukilon sifata male kadang dia lapar alai dan masokot ibana marbarita nauli alani siani bui do dohonon manang bui do berengon tohodo ibana rasul na palsu daun ise mana olo songoni naso digaji dia tidak digaji tidak menerima upah alai memaritahon Yesus Kristus terkadang dia mengalami kapal yang karam alai toktong do ibana di bagasan las niroha dan sumurut haporseonna alai lam sumurung hidup ubayan adong istilah semakin dibabat semakin merambat tidak berhenti dia memberitakan Injil Kristus nang pedido ibana guru na palsu alani di bagasan turpukon las rohata mamereng marnida haporseon ni aposteli dido ibana disi pos nirohana pos nirohana tu debata haporseonna tu debata imana mabahin ibana tang sumurut tupudi itulah yang membuat dia tidak berhenti memberitakan firman Tuhan walaupun tantangannya tadi begitu berat ancamannya begitu banyak mengancam nyawa alai pos rohana tu debata dia ma pos ni rohana tu debata na adong do ujung ni saluhut adong do ari paruhuman akan ada pengadilan terakhir ido dihaporseai maruli upabedo sudi saluhutna aka jolma dihasianganon hobar tu aka pambahenanna semua orang akan mendapatkan upah dari setiap perbuatannya di dunia ini ido tutu apa yang kau tabur itu yang kau tuai moloni sinuan hasang diguncang iman kepercayaan kita kenapa dipertanyakan ya diberek kamu debata ninna pernah kalian lihat Tuhan tidak pernah memang alai tahaporseai do namangolu debata namangula debata di parngolota songon adung ilustrasi songonon hati yang mempertanyakan keberadaan Tuhan nama dok ibana dang tutu adong Tuhani puasa di dok kosongoni ala godang masa di Portibion aka hajahaton godang masa di Portibion aka pembunuhan godang masa di Portibion aka namar sahid akan atu matangis molo tutu adong Tuhani puasa ikon adong nasongoni kenapa harus ada orang jahat kenapa enggak Tuhan tangkap aja orang jahat itu murado di Tuhani
Ale buasa pasobuna. Itok ikona dong masa hagoran masa COVID-19 di tahun-tahun nasalpui. Di mana keberadaan Tuhan? Ima aka nasoporsea adong debata. Alani ditantang nang haporsiota ganuk marsada-sada buado tutu. Percaya yang bagaimana haporseon nasongod dia do. Ima haporseon iman yang juga mempercayakan diri kita kepada Tuhan. Mempercayakan hidup kita sepenuhnya kepada Tuhan. Mulu husukut tu hita ina aka ina. Porsea doho inang mulo dibonceng amata. Takutkah inang kalau dibonceng bapak naik kereta? Mabiar dohamu daong. Ya, kalau mau mamulus dalan naga ladit mabiar do daong. Ya, kenapa? Percaya kan? Percaya. Kenapa percaya? Suaminya tak mungkin di bena mataku au marah-marah kan ido kalinya? Gak mungkin. Jadi ido songon ido na porsea tu debata dan mungkin pasobon itu hani au marmara dan mungkin luason itu hani au di bagasan padelean ala ibana do Tuhata ya Tuhan kita dia berikan yang terbaik tidak kita ragu. Ale songot dia do tutuna masa di parngulut saya karena ada upah kekal di sorga yang sudah Tuhan persiapkan bagi kita. Amin. Martang yang mahita. Jahoba debata amanami na marhabang so di Banua Gijang mauliatema di pasat rohana mituho di saluhut asini roham mama suma supardalanan ninguluna misahatro di tikion marlas ni rohahami di parmingguon nami mamuji mujiho di sudedenggan ni basam nang doot asini roham muluhuri mangihami tutu saluhut aka pambahenan munauli na denggani pas dorohanami ali Tuhan jalan marulo poluk tod dinami Kristus namangulahon nahobar tuhata ni debata hima ali Tuhan nanaing ulahonon nami marhite turpuk jamita sadarion asalam margogo hami lampos rohanami tung manang ahape namasa las ni roha arsak ni roha hangaluton parsahiton aka kegagalan nang saluhut aka parsorion di ngulu namion alay songon apostel Paulusi mahami toktong margogo toktong di bagasan pos ni roha naung para dio mudo dihami surga hasonangani alani ali Tuhan martaba matutu gogo nami dinamulak sian garejaon hami mulak tu bagas nami tu ragam ni ulaun nami di bagasan haporseaon natogu pasu-pasu hami saluhutna pasu-pasu nang huriamon HKBP pangobusan ruas nang dohot parhaladona sada rohana sida mangula ditongani bagason di bagasan las ni roha olop-olop nasida li Tuhan mamari tahun barita nauli tu saluhut halak asa tahu hami tutu songon akan aposom marhite akap ulaon na dengan nahupatu pahami mauliate ma Tuhan debata pasata mema tangiang nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin.
Maret de mahita musesian bungkede nomor 730 ayat sada dua kudukan hut pangpung kelen. Sai jalo mai gabe uap nausus di culum. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasia kami peleanon patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami kodang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam kirkir hami madok mauliate tuho
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadi yang keluarmu, sai roh maharajamu, sai sapu malumoni rohan di banua temon somon na di banua gijan. Lehon matu kami sadarion hamuluan siapar. Sesa dosa nami, somon panisan nami, di dosa nidongan nanak dosa Tuhan. Unang kami tuhihon tekamu cunang, palua mahami siang pangaku. Disodakot Tuhan dewata mahu hina tuho jaga asima rohana midahu. Didopakon Tuhan dewata mahu hina tuho jaga dipasauhon ma damena tutudi.